Nga pangulo han mga Hudiyo, ngan sakop han hugpo han mga Pariseo. Usa ka gab-i, kinmadto hiya kan Jesus, nagsiring hiya, "Rabbi, maaram kami nga magtutdo ka nga ginpadara han Dios, kay waray makakahimo han mga orasahon nga imo ginbubuhat, gawas kon an Dios aada ha iya." Nagbaton hi Jesus, "Susumatan ko ikaw hin tinuod, waray tawo nga makakakita han ginhadian han Dios, laot matawo na liwat hiya." O, dida la anay. So, dinhi an istorya, mahitungod kan Nicodemo, siring pa dinhi, may-ada usa ka tawo napunoan han mga Pariseo. So, ibig sabihin, leader ini hiya, ibig sabihin, maaramon, kay diri kita mahimo na leader kon diri maaramon. Ya? Ini nga tawo, kumadto kan Ginoong Jesucristo, dida han katutnga han kagab-ihon. An purpose niya, mamakiana hiya, makisayod hiya han aton Ginoong Jesucristo, han mga bagay-bagay nga karuyag niya mahibaroan. Ibig sabihin, nakada ha iya an pagkainteresado. Bagamat dida, mga kabugtoan, aton makikita na kumadto hiya han aton Ginoong Jesucristo, pero gintunong niya hin katutnga kagab-ihon kay possibly ini hiya naawod kay bangin kon adlaw ngani damo an makita ha iya, bangin hiya pagtinawaan or lutoson. So, gab-i hiya kumadto. Pero ha dida na nasayran han aton Ginoong Jesucristo an iya hunahuna, kasingkasing, nakaruyag gud hiya, na natuo gud hiya han aton Ginoo. Siring pa han aton Ginoong Jesucristo, bersikulo 3, "Ug si Jesus mitubag kaniya, 'Sa pagkatinuod, sa pagkatinuod, magaingon ako kanimo, gawas kon an tawo igaanak pag-usab, dili siya makakita sa gingharian sa langit.'" Unang-una dida, nasiring na, gawas an tawo igaanak pag-usab, diri hiya makakakita sa gingharian sa langit. Now, kon mapakiana kita, kon ngani kita makita sa gingharian sa langit, ano pa naton pakasunod? Di ba? Ha? Diri kita, diri liwat kita, diri man literal na mata an aton gingamit, kundi mala ni Apostol Pablo ngadto sa Efeso na an aton mga kasingkasing, an mata han aton kasingkasing, gin-abrihan para makita naton an mga saad han aton Ginoo. Ibig sabihin, espirituhanon hiya na mata an ginpupunto dinhi na kon diri kita igkatawo pag-usab o ipanganak pag-usab, sa English, except a man be born again, he cannot enter into the, hindi, he cannot see the kingdom of God. So, diri gud hiya makakakita han gingharian ha langit, gawas kon matawo siya pag-utro. Niyan, hi Nicodemo na, nausa hiya or baga nalibog ba hiya ba? Kay ha iya na part, ka, baga idara naman niya, possibly, an iya edad niya, ada mga 50 taon sobra na. Niyan, literal an iya pag-isip, aton basahon, padayon na pagbasa. Bersikulo 4. Nagpakiana hi Nicodemo, "Kon nano hin usa nga tigulang nga katawo na liwat, diri na gud hiya makakabalik han taguangkan han iroy niya, ngan ig-anak ikaduha?" Nagbaton hi Jesus. O, dida la anay. Ha? Nakita naton na hi Nicodemo, nakamay-ada hiya, baga pakiana hiya kalugaringon na unanhon pagpakatawo, pag-utro, kon hiya tigulang, kay siya pa kanina, iya mga pangidaran niya, possibly, ada na iya mga 50 taon an iya edad. Niyan, kon waray na hiya nanay, bisan pa may-ada hiya nanay na, pero lagas naman hiya, tigurang na hiya, imposible na, iba pa hiya pag-utro, ha tiyan, ha taguangkan, ug igaanak pag-utro. Kay amo an iya pag-isip ito niya, literal an pag-isip ni Nicodemo na mahitungod han gintatawag na pagpakatawo, born again, di ba? Pero si Ginoong Jesucristo, giklaro niya, basahon naton bersikulo 5. Nagbaton hi Jesus, "Susumatan ko ikaw hin tinuod, waray tawo nga makakasulod han ginhadian han Dios, labot kon matawo hiya pinaagi hin tubig ngan han Espiritu." O, dida ginklaro han aton Ginoong Jesucristo na sa pagkatinuod, sa pagtinuod, magaingon ako, gawas kon an tawo igaanak pag-usab sa tubig ug Espiritu, diri hiya makasulod sa gingharian sa langit. So, ibig sabihin, magkadiano man naton pagkadiosnon, magkapadiano pagkamainampon, magkadiano man naton, mga kabugtoan, na sinisiring pa naton na matadong kita na pagkatawo, pero kon diri kita igaanak pag-utro sa tubig ug Espiritu na mao an bautismo, diri kita makakasulod sa gingharian sa langit. Mahihimo hiya na useless. Amo iton an rason na kay ano, gikinahanglan an tawo na matawo pag-utro, pag-usab sa tubig na amo hiya an gintatawag na bautismo. Gikinahanglan, gin-required ha aton. So, an iban nga mga tawo nag-iisip na once nga nibautismohan kita, member na kita hiton usa nga grupo, ba? Amo ito pag-iisip. Pero, ha aton dinhi, diri kita ito nag-iisip na mabautismohan ngani kita, member na kita hiton usa nga grupo. Kay ano, an pagpabautismo or an pagpakatawo pag-usab sa tubig, diri ini hiya gintatawag na membership, kundi pagtuman ini hiya han requirements nga ginsisiring han aton Ginoong Jesucristo na if a man be born again of water and spirit, he cannot enter into the kingdom of God. So, baga-baga la ba hin nangakat trabaho, di ba? Di ba, pag mang-apply ngani kita trabaho, labi na kung baga, for example, sidngon na la naton security, sidngon naton, bisan surugoon, may-ada iton hiya tinatawag na mga requirements, di ba? So, kinahanglan naton mag-comply iton hiya para kita makasulod hito na trabaho na aton gin-a-applyan. Amen. So, the same gihapon an aton Ginoong Jesucristo. Na, except a man, pag sumiring ngani kita na except a man, ibig sabihin iton hiya na gawas kun ang tawo, mandatory hiya. Ibig sabihin, nagkikinahanglan gayod naton buhaton. Kay kun diri ngani naton buhaton, strong word ito na siring aton Ginoong Jesucristo na diri makakasulod sa gingharian sa langit. Kay bisan pa si Ginoong Jesucristo, pag-edad niya hin 30 ka tuig, an iya panuigon, nagpabautismo si Ginoong Jesucristo. Bangin an iba masiring na, "Nagpabautismo naman ako han bata pa ako." Aton la klarohon, ito na bautismo na ginsisiring naton han naangkon naton han bata pa, diri ito niya bautismo, kun diri, amo ito ning gintatawag na pagngaran ha aton, or gintatawag ha iba na term na bunyag, paghatag hin ngaran, di ba, mga bata? Gindadara ngadto ha kuan, ha simbahan, tapos ginngangaranan, amo iton may-ada ninong, mga ninang, di ba? Pero ang bautismo iba, kay ang bautismo na ginisgutan dinhi ha aton Ginoong Jesucristo, may-ada hiya gintatawag na requirements. Ano man iton hiya na requirements? Kinahanglan anay kita tumuo. Aton basahon. Aton na la diretso didi ha Marcos 16:16. Aton kitaon kun ano ang requirement para before kita mabautismohan. Sige, basa. Matatalwas an bisan hin-o nga natuo ngan kabautismohan, kundi an diri natuo paghuhukman. Okay. Di ba dida ginklaro ano requirements? Aton nabatian. Ha? Ano requirements? Pagtuo. Iton mga baby, di pa iton hira makatuo. Bisan ngani, pakiana nimo, be, natuo ka, be. Tawa-tawa la ito. Di ba? Oh. Katawo, di kita sugad aton na may-ada na insakto na pamuot, pwede kita magpakiana, ano man, natuo kita naton Ginoo, pwede kita sumiring na oo. Pero, ang Ginoo nakakakita ha aton matag usa na kasingkasing kun tinuod kita natuo. Kay madali la ang pagtando. Amen. Tuod. Madali la ang pagtando na oo, natuo ko ha Ginoo. Pero, an Dios nahibabaro ha aton matag usa na kasingkasing, kay siring pa man ngani aton Ginoong Jesucristo, na an puno makikilala nimo iton hiya pinaagi han iya bunga. So, ibig sabihin, kun an tawo may-ada hiya tinuod na pagtuo, makikita nimo ha iya binuhatan kay nagtutuman man hiya sumala han pulong han aton Ginoo. Kay sumala pa Hebreo nga kapitulo 11, bersikulo 6, diri nalilipay an aton Ginoo na bisan hin-o na madaop ha iya na waray pagtuo. Amen. Kay an Dios nagbabalos ha aton mga tawo na nadaop ha iya na may-ada pagtuo, namimiling ha iya, ngan hiya it magbabalos. Amen. Ibig sabihin, may reward, may balos an aton Ginoo. Kun madaop kita dida han aton Ginoo, upod an aton pagtuo. Ito na pagtuo, diri iton hiya ordinaryo la na pagtuo na masiring kita, natuod ka ba Ginoo, matando kita. No, diri iton hiya, kun diri, an pagtuo na may-ada tinatawag na binuhatan. An binuhatan, amo ito ebidensya naton na natuo kita dida han aton Ginoo. So, balik kita han aton ginhisgutan dinhi ha Marcos 16:16. Nasiring dida? Nasiring dida hi Ginoong Jesucristo, "Ang motuo ug magpabautismo maluwas, apan ang dili motuo pagahukman sa silot." So, ano an requirements han bautismo? Pagtuo. Pagtuo. So, gikinahanglan anay kita, patuohon kita. Kay kun diri ngani kita tumuo, pwede kita magpabautismo na waray kita pagtuo. Pero, ang problema dida, kun waray kita pagtuo, ibig sabihin, diri iton hiya nalilipay an aton Ginoo. So, kun diri malipay an aton Ginoo, aw, ambot la kun pasudlon kita gingharian han aton Ginoo, kay an required han aton Ginoo is kinahanglan tumuo. Ngan, labot pa, kay ano gikinahanglan an pagtuo, mga kabugtoan, personal na pagtuo, kay personal naton ini hiya na relasyon ngadto ha aton Ginoo. Ginoo. Diri kay ang pagpabautismo na kuan la kita, ano tawag to? Na, narespetar la kita, naawod kita pagbaribat, or nadara la kita, diri sugad. Di ba? So, kinahanglan gud ikaw, tumuo kita ha aton kalugaringon, an karuyag sidngon hiton ba han aton Ginoo na naintindihan naton kung gaano kahalaga ini na mga bagay para ha aton kaluwasan. Kay sumala han pulong han aton Ginoo, Gawas kun an tawo matawo pag-usab, diri gud hiya makakasulod sa gingharian sa langit. So, ginpapaintindi dida han aton Ginoo kun gaano gud talaga kahalaga. Although seremonyas la ini hiya, mga kabugtoan, pero kun aton basahon dida an Roma, aton basahon daw it Roma kapitulo 6. An siring dida ni Apostol Pablo, bersikulo 3 ngadto 4. Sanglit dida han pagbautismo ha aton, iginlubong kita upod ha iya ngan inmangbit kita han iya kamatayon. Basi sugad nga ginbanhaw hi Cristo pinaagi han mahimayaon nga gahom han Amay, mag-ukoy man liwat kita hin bag-o nga kinabuhi. Okay, taon naton. An bautismo ngay-an, siring ko pa kanina, diri niya pagbalyo hin relihiyon, kundi pakig-ambit ngay-an dida han kamatayon han aton Ginoong Hesukristo. Siring pa ngani dida, nga waray ba kamo mahibaro na kitang tanan na nabautismo han dida kan Kristo, nakaambit kita han iya kamatayon. Amo ito nagkikinahanglan an bautismo kay simbolo han kamatayon naton dida han aton mga sala. Amen. Di ba? So, kun patay ngani hi Ginoong Hesukristo, dida namatay hiya, iginlubong hiya. So, ha aton an bautismo, simbolo hiya han aton kamatayon tikang ha mga kasal-anan. Amen. Amo ito niya, pagtuo an ikaduha na, an siyahan na requirements. Ano pa an ikaduha na requirements na gikinahanglan naton para kita mahimo na mabautismohan? Aton basahon an Buhat kapitulo 17, bersikulo 30. Hadto han diri pa nakilala ha iya an mga tawo, ginpabay-an la han Dios an mga butang. Kundi yana iginsugo na niya nga magbasol hira han ira mga sala. Amen. Anong sunod? Una, pagtuo. Ikaduha, pagbasol han aton mga sala. Diri kita babautismohan unless diri magbasol han aton mga sala. Gin-required han aton Ginoo, requirements han aton Ginoo, kahuman naton tumuo, magbabasol kita han aton mga sala kay ginsugo han aton Ginoo. Sumala didi han akon Biblia, mga kabugtoan, didi ha Cebuano, adto Waray-Waray man kanina ano naging basa. Didi ha akon Cebuano, nasiring dinhi. Ang Dios wala lamang manumbaling sa maong mga panahon sa kaburong, apan karon siya nagsugo sa tanang mga tawo. Sumiring ngani tanan mga tawo, may exemption ito niya, waray? Waray, kay tanan gud iya, sarahid gud ini hiya. Mababaye, malalaki, o, maulitaw, madaraga, malagas man. Tanan gud ito niya. Tanan tawo, bisan diin. O, kita na gud. Diri la ha usa la, diri la usa ka specific ha usa ka lugar, kundi bisan diin, ibig sabihin, bisan hain dapit. Ha? Kay basta may tawo, papawalihan ito na naton Ginoo. Ha? Sa tanang mga tawo, bisan diin sa paghinulsol. Kasi, kun ano kasi, mga kabugtoan, kun diri ngani hiya maghinulsol, diri mapapasaylo an iya sala. Amen. Tuod ba kamo? Amen. Ha? Diri ngani magbasol an tawo, diri mapapasaylo an iya sala, kay an paghinulsol, simbolo iton hiya han pagkamapainubsanon sa kasing Amen. kasing. Pero kun siring pa man ngani, mga kabugtoan, ha Unang Juan kapitulo 1, bersikulo 9, na kun isugid ta an aton mga sala, ibig sabihin, nag-confess kita, nag-amin kita, nag-angkon kita han aton mga sayop, sign iton hiya na naghinulsol kita. O, amen, dida, mga kabugtoan, usa iton hiya na requirements na maangkon naton an bautismo ha ngaran han aton Ginoong Hesukristo, ug makasulod kita ngadto sa gingharian sa langit, amo an paghinulsol. Amen. Buhat kapitulo 2, bersikulo 38. Basa si.